Thoma ndikubulise mhlobo wam kwambe ndikwamkele enkqubeni. Mr. Nqeto? Mr. Nqeto. Uphi uMr. Nqeto? Molo Mr. Nqeto. Tata uNqeto. Alright, andazi ke kwenzeka ntoni kweli cala. Asivani tu, masithi chungembe kuhle siyomkhangela ukuba ngaba siyawude sibe kanti simfumana ngoluphi na uhlobo uMr. Nqeto mphulaphula evukani community rate. Khona ke into evunga maya apha ngemva. Kodwa ke sinako ungavani. Mr. Nqeto. Uphi uMr. Nqeto? Kana into endinganzayo uba uphi uMr. Nqeto? Right, basithi kohlobo. Ngithuba namo ngabamakanele Nkosi awukhonko kuhle nomusa yangilandela obimbiliyoma ongisemilomo yokubonga Inkonzo yositshobana kuseshisa imijalo Ngilokhu ngisoko enjalo Angihlalo nami njalo Ngilapha nje akusikho ukuthanda kwami uthanda kwenkosi nabakithi abalele ngoba abanye abanye ngithuba nami Alright, mphulaphula ndiyazama ke ukhangela phaa kwelaa cala uba ngaba uMr. Nqeto ndiyamfumana kusini na. Yabona ke umcimbi wenetwork yho bethuna ngumcelimngeni andazi ke uba ngaba iyawuthini na, kodwa ke ndisazama kweliya icala ndibe kanti ndibuya naye phila namhlanje ke umcimbi esawube sincokola ngawo siseza xa kutheni emfama siseza xa kutheni ngamayeza entshulube kwaye ibaluleke kangakanani imilinganiselo eqingqiweyo emayezeni. Kambe ke sikunye kulo mcimbi kolo usuku lwanamhlanje. Mhlobam kunjani? Yento siyaphila kodwa njani nini evukana? Siyaphila Mr. Nqeto. Hey, andiyazi ndiba ngakukhwaza ngapha ndikuva kodwa ke ndikuva ngokucacileyo masiqhube masiye mhlobo wam ndikunike ithuba lokuba ngaba ubulise kumphulaphula evukani ngakumbi umfama ekhaya. Sasaze mandibulele kakhulu ngethuba esilifumanayo silifumanela amafama oMzantsi Afrika. Ndibulise kakhulu kuwe, ndibulise kakhulu kumafama wonke aphulaphuleyo. Namhlanje msasazi siza kugxila sicinzelele kakhulu kwizizathu ezithi siseza xa kutheni ngamayeza entshulube kwaye ibaluleke ngani imilinganiselo eqingqiweyo. Sobe singenapho kakhulu ke msasazi manje. Qhuba tishala, itshoko yeyakho, bhala ebhodini. Ndiyabulela msasazi. Xa siletha ngezizathu okanye ngonobangela uba siseza xa kutheni xa sisezela intshulube okanye sisezela intshulube sitwalasela ntoni, zintoni efanele uba sibe siyazilandela xa sisezela intshulube msasazi. Amafama ke ngobuninzi bawo eyona nto yofika ekhala ngayo afuna isicwangciso amakasilandele apha enyakeni sokuseza msasazi. Yes. Akhala ke kakhulu kumagosa ezemfuyo efuna eso sicwangciso, ekhala kakhulu kwimizimveliso msasazi efuna eso sicwangciso. Yes. Akhala kakhulu koogqirha efuna eso sicwangciso msasazi. Xa sithetha ngesicwangciso ke sithetha ngalaa nto kuthiwa yiprogram yonyaka elandelwayo ukusezela intshulube msasazi. Now into endifuna kuyitsho ke ii-programs ezininzi okanye izicwangciso
ezininzi esezilungisiwe ingxaki yazo indlela ezenzeke ngayo okanye ezenziwe ngayo zikhokhelela ekomeleleni kwentshulube kumayeza lawo msasazi. Ingxaki ke mafama yokokuba xa sele iintshulube zithe zomelela kwelo yeza kuloo fama ayonto ilula okanye ayonto yenzekayo into yoba elo yeza liphinde libe linganceda kuloo fama. Yiloo nto kubalulekile into yoba xa sithetha ngesicwangciso omawusilandele okanye xa sithetha ngezinto omawuzijonge emazikukhokhele ekubeni mawube uthatha isigqibo soba mawuzisebenzisa ezo zinto ezo zimamele okanye ziphulaphule ngomonde ngoba zikuncedisa ekubeni iintshulube zingakuqheli amayeza and zikuncedisa ekubeni amayeza owasebenzisayo makabe ayakusebenzela. Ngoba xa ethe akakusebenzela elo lolo hlobo uyawufumana ukuba usengxakini yoba amayeza amaninzi akasasebenzi kuloo fama ngolu hlobo lokuba amayeza mthethazi enziwa yimizi ngemizi imveliso kodwa ufumanisa into yoba amanye ubuninzi bawo enziwe ngesithako esiyi-1 enziwe ngomthi omnye enziwe ngechiza elinye noxa ebizwa ngamagama noxa enziwe yimizi ngemizi evelisayo ukuba ke eso sithako sithe asakwazi ukusebenza ezintshulubeni kuloo lali nisengxakini kokuba nawuba ngampapatha kumayeza amaninzi esiqhele nifumanisa uba akasanisebenzeli kanti yindlela enithe nayilandela yokusebenzisa amayeza ukuba yinto masicengane sithaphulane ngale mini yanamhlanje. Kwiindawo ezininzi ke amagosa onyango mfuyo ngamaxesha athile abalulekileyo kuya kuthathwe iingqatha okanye amafama wona ngokunokwawo ngokuqeqeshwa ligosa elo athathe iingqatha zikwazi uba zithunyelwe kwiindawo zovavanyo apho kuzovavanywa khona into yoba ingaba ezintshulube zisafana leli yeza okanye sezikhule ukomelela ukwenzela uba kuzokwetywa cinga limbi ukumelana naloo ngxaki xa elo yeza liyamelana naloo ntshulube. Okanye iinjongo zokuthunyelwa kwezi ngxatha msasazi kukuba kwaziwe ncakasana okokuba zeziphi iintshulube ezikuloo lali ngeenjongo zokokuba xa usezwe kugqalwe ngqo kwezo hlobo zezo ntshulube kungasezwa nje ngokungathi kucinyelwe msasazi ngoba loo nto ikhokhelele ekubeni ezi ntshulube ziwathenge amayeza. Yes. Msasazi ndizayishiza ngoba yithathi ibizwa ukuba yifamathathathi esancedwa ngayo kakhulu ngogqirha msasazi esikhombisayo into yoba sifanele uba siseze xa kutheni. Sancedwa kakhulu nguDr Francois Maline, uDr Karen Bass, uDr Jan van Wyk. Abagqirha msasazi basizela nale thathi inemibala ngemibala enamanani ngamanani msasazi eyona isikhokhelayo nesixelelayo kungadeskanga kuthunyelwe elab okanye kwiindawo zovavanyo kuthunyelwe ingqatha msasazi ungakwazi usebenzisa le thathi ikuxelele into yoba seza okanye sikuseza msasazi. Yes, Mr. Le thathi nayo yenziwa ngeenjongo zokokuba noko xa siseza masiseze silawula okanye sisilwa le meko le ngxaki yokokuba iintshulube zibe okanye zingamelana neyeza elo. Kumelana oko sithe xa siqalile ubuyimva msasazi. So le thathi isincedisa ukulawula iimeko ezilolo hlobo. Le thathi msasazi ijonga umbala wenwebu yomphakathi weliso okanye umbala wenkcophe yeliso msasazi. Lo mbala nguwo osixelelayo uba masiseze okanye masingasezi msasazi. And le thathi ngokwalaa mibala isuka ku-1 iyode ku-5 msasazi. And loo mibala isinceda kakhulu ukuqinisekisa into yoba imeko yentshulube ithini ngaphakathi kule bhisha kule bhokhwe msasazi. Kuba sinothatha ke le mibala ngokwala manani sithathe u-1 no-2 ngokwala thathi msasazi
u-1 no-2 ubonakalisa ukuba bomvu kakhulu kwenkophe yelihlo okanye ubonakalisa ukuba bomvu upinki kwenkophe yelihlo. And xa kunjalo ithi loo nto igazi lisame kakuhle ngaphakathi kule gusha likatyiwa ziintshulube. Ngoko ke le gusha isame kakuhle ayikadingi kwakuseza xa ime ngolo hlobo. Ukanti lo mbala xa uphaya ku-4 naku-5 ngelo xesha sele upinki okumhlophe okanye umhlophe kwa msasazi iyakuxelela into yoba igazi selityiwe kakhulu zezintshulube and elo xesha elo lithi isidingo sokuseza siphezulu kakhulu msasazi. Wow. Msasazi ndifuna sikhumbuzane namafama ezona ntshulube zitya kakhulu igazi ngaphakathi yintshulube yesibindi, yintshulube efumaneka kwindleke xa sizibiza ezintshulube ngala magama asemzini yi-liver fluke kunye ne-wireworm. Ezo ntshulube ziphila kakhulu ngokutya izakhamzimba eziphaya egazini. Kwakuphela izakhamzimba igazi liyalamba and buyaphela ukuba ligazi liyalitshintsha ibala liyajika liba ngamanzi. Yiloo nto umzimba xa igazi lingamanzi ubonakala mhlophe. Sikubona ke ubumhlophe okanye ubupinki bumhlophe phaya kwiinkophe zamehlo. Loo nto iyasixelela into yoba apha sekunzima kakhulu, ezi ntshulube sezimoshe kakhulu, ezidlondlo ingakumbi isondlo kuthiwa yi-protein sezithathe kakhulu, igazi selilahlekiwe bubugazi. Ithi loo nto loo gusha leyo sekunzima kakhulu kuyo ngoba kaloku eli gazi leli amajoni omzimba aphila ngalo ukuze ancedise kakhulu ukulwa iintsholongwane ezizokwenza izifo. Ithi loo nto xa ke ngoku iinkophe zamehlo zimhlophe okanye zipinki bumhlophe iyakuxelela into yoba amajoni omzimba selelambe kakhulu ngoba eza proteyini na aphila ngazo na. Hayi njani Mr. Nqeto? Well, saphulukana nayo Mr. Nqeto pha kweliya icala lingaphaya. Siyakumkhangela ke siphinde simjonge ukuba ngaba siyamfumana kusini na. Samamele ngomdla esiza kakuhle kakhulu ngethemba elikhulu nawe mfama ubusamamele ngomonde. Well, umcimbi ke sithetha ngawo kolosuku lwanamhlanje sijonga nje into yokuba ngaba mfama Siseza xa kutheni ngamayeza entshulube kwaye ibaluleke kangakanani imilinganiselo eqingqiweyo. Ndiyaqonda ke ukuba ngaba nezintshulube ezi zizindidi ezithile. Bendinomdla ke uva apho ngoba uye wanento ayithethayo uba ngaba kumele uyazi uba ngaba yeyiphile entshulube khona ukuze ube kanti uyanqo apho kufele khona ithole xa kumele ube kanti usezile. Siyazama ke kwakhona ube kanti siyamkhangela uMr. Nqeto sibe kanti siyaphinda sibuya naye kweliya icala sibone uba ngaba imicimbi ithini mphulaphula evukani community radio station. Masimjonge ke Mr. Nqeto bangaba ukhona na siyamfumana Mr. Nqeto. Tata Nqeto Nqeto ze alright yakuyabonakala bangaba asikamfumani uMr. Nqeto. Mandizame ke ndimkhangele kwenye inombolo uba ngaba asizukwazi na ube kanti sibuya naye ephila na kweliya icala lingaphaya mphulaphuli. Inetwork inqabile ngeyona ndlela ingumangaliso. Bendikhala nam ndisithi jonga oko bendingafumaneki kusukela izolo andifumaneki. Dimani ibuya wena ithi hayi ndimlo ndizokubona nje iphinde ihambe. Kusenokwenzeka uba ngaba uMr. Nqeto naye inetwork iyamhlupha pha ngeyona ndlela ingumangaliso. Masimve ke kweli cala uba ngaba sizokwizi na kusini na ube kanti siyamfumana ya uMr. Nqeto. Mr. Nqeto, le network mhlobam iyasisokolisa. Hayi iyasibetha mandazi noba silahlekene ndawo ndibona kanti sendiqhuba ndodwa. Mr. Nqeto, kawuqhube tata sivakala kakuhle kakhulu ngoku. Mandibulele msasazi kakhulu. Msasazi sohlukene ke sithetha ngemibala yenkophe zamehlo. Yes, yeah. Ithi u-1 no-2 ithi loo nto iintshulube azikabikho, ithi loo nto umzimba useme kakuhle ngoba la 1 no-2
ngokwala chart ibonisa imibala u-red no-red pink ukuba bomvu nokuba bomvu pink benkophe zelihlo ithi loo nto iintshulube iintshulube azikho kwazona ngaphakathi le gusha isaphilile ayikatsalelwa gazi ayikatsalelwa zakhamzimba. Ukanti u-5 kungexesha iinkophe zamehlo sezimhlophe and sezimhlophe upink wakhona sele eye kakhulu kuba mhlophe okanye semhlophe qha mthathazi ithi loo nto igazi selityiwe kakhulu engaphakathi and ithi loo nto iintshulube zigcwele kakhulu ngaphakathi emathunzini phaya esibindini xa kunjalo mthathazi. And loo gusha injalo yile siyibona seyinenzenge ukubonakalisa uba igazi liwiki igazi lithathwe kakhulu zezintshulube mthathazi. And la kuphela eligazi kuphele izondlo izakhamzimba ingakumbi isakhamzimba protein and kwaphela ezakhamzimba amajoni angonogada wentshulube ezizokwenza izifo phelelwe kukutya msasazi and akuphelelwa kukutya ayatshafa and angapheleli kutshafa afe. Ithi loo nto xa iinkophe zamehlo zimhlophe zegusha iintsholongwane ezenza izifo zivulelwe igeyithi zizenzele unothanda kuloo gusha kuloo bhokhwe msasazi. So iyakuxelela so kwimeko yoba zamuleqa kangangoko ukuyisebenza le gusha lebhokhwe. Ukanti xa ke mafama le gusha ngokwala thathi ikunumber 3 so iphakathi kuka-red nokuba pink ithi loo nto imeko yentshulube ayikaxhomisi imehlo kangako. Ewe zikhona zona kodwa umzimba usakwazi ukumelana nazo and ngelo xesha usenokuseza usenokungasezi. Kodwa kwimeko yamatakane once amatakane abe phaya kuthi ngokwebala kwezaa nkophe zamehlo unyanzelekile into yoba uwaseze amatakane ngoba wona buthathaka kakhulu xa uwathelekisa nonina. Imizimba yawo ayikakwazi ukumelana nezintshulube njengonina msasazi. Wow. And ithi ke loo nto msasazi masiyazi intoba ezintshulube umsebenzi wazo ingakumbi intshulube yenzeke nentshulube yesibini. Ezintshulube umsebenzi wazo nje phaa ngaphakathi futhi ayikho ukutya ebekutyiwe yile gusha oko kukutya igazi msasazi. Zikhumbule ukutya okusegazini sekuguqulelwe yokokuba umzimba ungakuthatha yokokuba kungatyebisa umzimba sekuhamba ngegazi ngokokwakutya sekuguqulelwe kwenye imeko. So ezintshulube ke zifike zithathe loo nguqulelo kutya zisebenzise yona. Yiloo nto ke sisithi umzimba ulambile kwizondlo xa unjalo msasazi. Well, yeah. Mr. Nqeto usekhona? Okay. Imizuzu ngokwe-E29 ibethile phaa intsimbi ka-7 o'clock umphuli. Nawe ke siyakunika ithuba lokuba ngaba ungazibuzela wethu lo mbuzo unawo ingakumbi mfama siyafumaneka kwiinombolo zomnxeba ngu-073 8491740 ngenjalo 072 sikhona ke phaa kufacebook ezolimo @vukani community radio kenjalo 47126 yi-SMS line yethu leyo kulapho ke uyawukwazi ube kanti ungena khona uzibuzele apha kuMr Nqeto kananjani. Mr Nqeto phambi kobutyatyadule hleze umfama ngakumbi umfuyi ophulaphuleyo phaa ekhaya zeziphi iimpawu oye uziqaphele apha emfuyweni ukuba ngaba le mfuyo inentshulube? Ndiyacela apha kule ntetho yakho uze ukundiphe nje lo mcimbi Mr Nqeto. Msasazi ndiyabulela kakhulu kulo mbuzo kanye ndihleli kanye kulo mbuzo msasazi. Yes. Asisithi ujonga iinkophe zamehlo ibala yenye yempawu yokujonga into yokuba ezintshulube zikhona na nokokuba azikho. Ubungathatha le chart uyenze umfanekiso le isithi inamanani. Yes.
ithetha ukuthi xa ujonga ibala lenkophe yelihlo zisebomvu kakhulu, ithi loo nto igazi lisagcwele awukadingi kuseza. Ukanti xa iinkophe zamehlo sezimhlophe kakhulu ngokwalatshathi ngokwasemnanini seyingu-4 and 5, so unyanzelekile into yoba olo phawu lukuxelela loo nto. Ukanti xa ngamanye amazwi phakathi kokuba bomvu nokuba mhlophe iyakuxelela into yoba nokwimeko veteran ezindala igusha noko akabikho zingxaki kakhulu, kodwa sezingxakini kakhulu. Yonke le meko mntazazi xa ngokwalamanani ingu-4 and 5, yes, ezaa nkophe zamehlo zimhlophe kakhulu zihambelana nokudumba komphantsi kwesilevu mntazazi, laa nto sithi yinzenge. So xa zinenzenge mntazazi ziyakuxelela into yoba igazi ligqityiwe zezi ntshulube ezimbini ndigqiba ukuzibala. So luphawu lwesibini ongalijonga mntasazi, inzenge. Wow. Kodwa ke into ebalulekileyo mntasazi besisahleli kule pharmaceutical esincedisa kakhulu. Le pharmaceutical mntasazi xa uphethe yona kaloku ze sikhumbule besisithi silumkele ukomelela kwentshulube kwiyeza. Ngoko ke ukuseza nje uziseza zonke loo nto ingakukhokelelisa ekubeni iintshulube zomelele. So le pharmaceutical ikuncedisa ekubeni seza ezo uzibonayo uba sekonakele, ezo uzibonayo imeko isentle ziyeke zona, azikadingi kuseza. U-1 and 2 ngokwala amanani, upink u-red no-pink red, ithi loo nto ezo azikadingi kusezwa, zisame kakuhle ngokwentshulube. Kodwa ke le chart sithetha ngayo msasazi kubalulekile uyisebenzise ngaxesha linye nezondlo, ingakumbi kwixesha lasebusika. Iigusha mazincediswe ngezondlo ngoba lelona xesha iintshulube ezinintsi kakhulu ngaphakathi esiswini, so mazincediswe ngesondlo. Kubalulekile ke, kumnandi kuthi thina sibuye ezilalini ngokomo neegusha zitya delweni linye. Iyancedisa ke loo nto yokutyisa zonke izilwanyana kwidlelo eliyi-1 nokutyisa ewe, iyancedisa loo nto kakhulu ngoba ikhokhelele ekubeni iinkomo zikwazi ukuzithatha kakhulu ezi ntshulube eziyingxaki kakhulu kule mpahla imfutshane msakazi. Now nantsi ke enye into ebalulekileyo ke msakazi xa siphuma kule pharmaceutical, xa uthetha ngesicwangciso osifunayo omawusenzele sokulanda ukuseza, laa nto besike sayithetha yokuthathwa kwengqaka kuyojongwa iintlobo zeentshulube, ukuba ibuye isithi kulo mhlaba nikuwo niphethwe kakhulu yilaa ntshulube kuthiwa yintshulube yesibindi, the liver fluke. Yes. Iphethwe kakhulu yilaa ntshulube ifumaneka ngaphakathi esiswini. Make ndizizobe msasazi. Yes, that. I-liver fluke msasazi yilaa ntshulube uthi xa usika isibindi kuphume ubisi. Yilaa ntshulube uthi xa usika uvele ezilaa mibhojana esibindini kuphume izinto ezishukumayo phaa eziphilayo ezihambahambayo. Yilaa ntshulube ithi xa ujonga phaa kumphakathi wenyongo ufike kukho into ezihambayo phaa ngaphakathi enyongweni msasazi. Ezaa zinto ke zibubhabhatane ziyahamba phaa ngaphakathi, noba seyiphume ngaphandle kwesibindi uyofika ihamba phaa phezu kwesibindi. Yinto ephilayo, yile nto sithi yi-liver fluke msasazi. Yes. Ukanti i-chronical fluke yona yilaa ntshulube phaya ngaphakathi esiswini okanye phaya ngaphakathi emathunjeni ufika kukho into ezincinci ezingamabhola ezibomvu ezingathi yinyama, ufika zihleli ndaweninye. Yilaa ntshulube kuthiwa yi-chronical fluke. Ezo ntshulube ke zombini msasazi, ukuba ngapha uhlolo olu beluthunyelwe lubuye lusithi niphethwe zezo ntshulube kuloo ndawo nikuyo, kufuneka nilandele olu hlobo ndizawuthetha ngalo. Okanye msasazi, uba nisendaweni apho iigusha zenu iinkomo zenu zisela kakhulu, apho amanzi amileyo, zisela emadamini, zisela emigxobhozweni, okanye yimilambo apho amanzi angasahambiyo, kukho ezaa zinto kuthiwa ngoonojubal zibizwa ngoba zii-tadpoles msasazi. Yes. Now ezaa zinto zakungena ngaphakathi
isibindi zisilima-lime kakhulu siqale sisemhlophe ibonakala uba zikhona into ezihamba apha ngaphakathi sijike sibe mnyama ekuhambeni kwethuba. Ithi loo nto niphethwe kakhulu lolu hlobo lwentshulube lwe-liverbrook mntazazi. Now kubalulekile ke into yokokuba usebenzise wena olu uhlobo lokuseza ngamaxesha athile ngokuyazi uba le ntshulube intshulube yesibindi iyingxaki mandla ngawaphi amaxesha nanga la maxesha mntazazi. Yes. Le ntshulube bendithetha ngayo sithi ibonakala ihamba phaa kumphakathi wesibindi, ibonakala ihamba phaya enyongweni. Xa seyindala mntazazi uyibona ngola hlobo, uyibona ngoba uyibone izihambela and ngeliya xesha lasentwasahlobo, ngeliya xesha lokuphela kobusika, laa ntshulube mntazazi iphumela ngaphandle iyozalela abantwana. Ukanti ebusika ilumke iyazimela phaya ngaphakathi ingaphumeli ngaphandle ngoba iimeko zasebusika iqabaka amakhephu ayayibulala msasazi ngoba kaloku amanzi lawaya ayaqina ayafriza abe ngumkhenkce iyafake kwiimeko ezinjalo. Ngokwendalo nayo indalo ayivumeli uba mayiyotshabalala ngaphandle, igcwala kakhulu ihleli phaya ngaphakathi esiswini ngexesha lasebusika. Kanti ke ngelaa xesha lasentwasahlobo lixesha lokutshisa kwelanga, lixesha lokuna kwemvula, lixesha lohlaza. Iphuma ke laa ntshulube iyozalela intlaninge yamaqanda athi aqanduselwe phaya phezu komlambo okanye phaya emlanjeni. Maqanda lawo aqanduselo aye athathwe yilaa nto kuthiwa ngusinyeke okanye isineli, akhule isigaba esithile, aphume seyingonojubalala emanzini. Zifika iinkomo zityala nxa iphume emanzini neegusha okanye kanti zithatha le ntshulube msasazi. Yiloo nto ke kubalulekile into yoba ngeli xesha le ntshulube isagcwele phaa ngaphakathi, ngelaa xesha lasebusika, lelona xesha lirayithi kakhulu yoba seza ke ngoku usezele laa ntshulube. And elona xesha useza ngalo nguJulayi, useza ukhetha kumayeza anjengelevox okanye i-overdose form. Yes. La mayeza msasazi ayayibulala le ntshulube kodwa ayibulala sele seyindala, akayibulali xa iseyincinci isasanda ukungena phaa ngaphakathi. So ngelaa xesha seyindala ihambahamba phaa esibindini, ihambahamba phaa enyongweni, nanga amayeza akwaziyo ukuyibulala yilevox okanye i-overdose 4. Ibulala ezi ntshulube ke zombini. Laa ntshulube bendithe iyaxukana phaa esiswini esikhulu ibe ngathi yinyama okanye phaa emswaneni ibe zinto ezingamabhola amancinci angathi yinyama abomvu. Ntshulube ke zombini ziyabulawa ziyabulawa yi-overdose 4 okanye yilevox msasazi. Yes. Ukanti le ntshulube xa ingena ngaphakathi isaqala ukufumana kungela xesha lasekwindla msasazi, ingakumbi phaya ngoMarch April, isuka emanzini, ithathwa kakhulu ziinkomo, ithathwa kakhulu ziigusha, ingene ngaphakathi. Yakungena ngaphakathi ayihlali esiswini, ihamba ngegazi iyohlala esibindini. Ukanti le yesisu ihamba ngegazi iyohlala esiswini. Le yesibindi xa isafika lelona xesha ingozi kakhulu ngoba iyasilima-lima isibindi esiya, isenze sinenyama ezisileyo, isenze silahle ibala, sitshintshe sibe mhlophe esibindi, siqine sibe sincinci msasazi kwakwisayizi leyaso msasazi. Now laa ntshulube ke ingozi kakhulu ngelaa xesha isencinci. Yiloo nto kubalulekile iyeza uma ulisebenzise mayibe liyeza lizokwazi ukuyibulala incinci, iphakathi, indala, i-Trinex Plus. Yiyo esiyikhuthaza kakhulu ingakumbi ngo-April, May, June. Mazisezwe nge-Trinex Plus ngoba yona ibulala kwizigaba zayo zokukhula zonke laa ntshulube msasazi. Wow. All right. Sihamba kunye Mr. Nqeto. Andazi ke ndiyawuva ngawe xa kumele ndibe kanti ndithatha abaphulaphula. Maqhube msasazi, masiqhube, ndicinga sisahamba kakuhle msasazi. Kodwa ke into masiyitshicimele msasazi, into ethi umfama uyibona kanjani ke ngoku igusha yakho uba ihlaselwe yile ntshulube yesibindi? Igusha eseyile isibindi sonakele phaya ngaphakathi
soniwe yile ntshulube uyibona ngenzeke, uyibona ngoba ufike imendaweni enye iwugobile umqolo lo sasazi and ayifuni ukuhamba. Xa usondela uyimamela apha esiswini ugutyuza amanzi amaninzi, yakufa inamanzi amaninzi ingakumbi apha esinqeni, inamanzi agcweleyo amdaka. Iyakuxelela ke uba loo gusha leyo iphethwe yile ntshulube. And xa seyikwimeko enjalo suphelela kuphela ukuyiseza nge-Clinic Plus, koko yitofe nge-Magricat 23% LA, uyitofe nge-Magric Bico Super, uyiseze i-Complex 40. So loo ntlanganisela kuphiliswa isibindi, uncediswa isibindi uba masibuyele kwimeko erayithi, kwananjalo kubukawa le ntshulube ingunobangela wokonakala kwesibindi sasazi. Sekunjalo ke ukusebenzisa kwakho le Clinic Plus ukwabulala nezinye iintshulube msasazi, iintshulube ezimsundululu kuncedisa kakhulu ekubulaleni iintshulube ezimsundululu. Ukanti ngelaa xesha ekuthwaseni kwehlobo, ngelaa xesha ubusebenzisa i-Ovidose 4, laa Ovidose 4 ikuncedisa kakhulu ekubulaleni nezinye iintlobo zeentshulube, ingakumbi amaphalo, ingakumbi iintshulube ezimsundululu, ikubulalele ke nezi ntshulube kuthiwa ziintshulube ezingqukuva, i-liver fluke and the cortical fluke. Yes. Msisazi, Yes, sisahamba kakuhle ke msisazi. Yes. Ubaluleke kakhulu into yoba siyazi into okokuba akhona namanye amaxesha ongawasebenzisa ukuseza, ingakumbi loo maxesha ahambisana kakhulu neentshulube eziluhlobo oluthile. Imifinya msasazi, once iigusha zibe nemifinya, ingakumbi inkunzi nemazi, ingxaki iba sekubeni ezo gusha ezo ziba phantsi koxinzelelo and ukuvuka komzimba okanye ukurhala kwenkunzi irhalele imazi kuyancipha kakhulu. Nokubizwa kwenkunzi ibizwa yimazi, ayiva inkunzi uba iyabizwa ngoba ibizwa ngokuva ivumba elisuka phaya emazini. Xa imfixene ke impumlo msasazi, ithi loo nto legusha le nkunzi ayizuya ezimazini, kongadibani imazi nenkunzi akuzubakho takane msasazi. Yiloo nto kubalulekile phambi koba inkunzi izikhwele, seza zombini imazi nenkunzi uziseza nge-Ovidose 4 okanye uzitofa ngeDorajet. Loo mayeza kuncedisa kakhulu ekwehliseni imfikano ezigusheni. Loo mayeza uphinde uwasebenzise xa sekuseka inyanga iigusha zizale. Imazi yegusha once izale inemifinya, itakane layo ayikwazi ulikhetha phakathi kwamanye amataka, ilikhetha ngokulijotha, ayilikhethi ngokujonga. So xa imfixene impumlo yenza loo nto ikhabe ndeli layo itakane ngoba azi nelona ilelayo itakane msasazi. Loo nto kubalulekile into yoba masiziseze iimazi zegusha phambi koba zizale msasazi. So ixesha elibalulekileyo kuseza lixesha xa kulunyulwa amatakane. Nenyanga ezintathu qinisekisa into yoba uyawaseza amatakane noonina ngeli xesha msasazi, ngoba oonina uzama ubomeleza into yoba basondele ezinkunzini, nala matakane uzama uwomeleza ekubeni makakwazi ukumelana nale meko yoba ezoba wodwa oonina bengekho msasazi, ngokuthi uwaseze nge-endolint amatakane okanye imaxilint kunye noonina. Sibulala kakhulu ke ngeliya xesha ezaa ntshulube kuthiwa ngamaphalo. Yes. Sasazi, xa sishwankathela ke kubalulekile ukusebenzisa imilinganiselo and kubalulekile nokuwajonga amayeza okokuba eli yeza ndakube ndisezile ngalo lihlala ixesha elingakanani phambi koba inyama ibe ingatyiwa msasazi. Yes. Uba sizawuthatha ke i-Clinic Plus, i-Clinic Plus ithi yona msasazi u-5 milliliter ubunzima obungu-50 kgs. Iimazi zeegusha zethu ubuninzi bazo ziphakathi ko-50 no-60 kgs. Yiloo nto kubalulekile uba masiziseze u-5.5 ukuya ku-6 imazi, ze inkunzi siziseze u-5.5 ukuya ku-7 nge-Clinic Plus. Ukanti i-Ovidose 4 yona ithi 2 milliliters per 10 kgs. Ngoko ke iimazi zeegusha zethu
singaziseza u-10 ukuya ku-12, ze inkunzi siziseze u-11 ukuya ku-12 xa siseza nge-overdose 4. Now loo milinganiselo ke ayikushiyi endleleni, ukanti amatakane angaphantsi kwenyanga ezintathu wona asezwa u-4 milliliters kwi-endolint nakwi-overdose 4. Ze angaphezulu kwenyanga ezintathu amatakane aseze u-5 milliliter. Loo milinganiselo iyasincedisa kakhulu ke msasazi ekubeni singawi endleleni. Yeah. Nansi ke into ebalulekileyo msasazi, i-overdose 4 xa useze ngayo qinisekisa into yoba loo gusha inyama yayo ayiyi kutyiwa deske kuphele iintsuku eziyi-49 days. Ukanti i-endolint yona noko ziintsuku eziphaya ku-11. So ibalulekile ke nale into masiqwalasele singamafama singatyi inyama eneyeza msasazi. Sele sinezifo ezinganyangekiyo nje ukutya yonke into le. Ithi gusha ibitofile siyitye thina, ithi gusha ibiseziwe siyitye thina. Kubalulekile ke namayeza abhaliwe phaa kuthiwe mid withdrawal period, ambolifunda elaa xesha libhaliwe kwelaa yeza. Njengoba yeza litela phepha lijijelweyo, ayisihlwanga into yoba lixesha elingakanani phambi koba inyama ibe ingatyiwa, lixesha elingakanani phambi koba ubisi lwale gusha okanye lwale nkomo lungatyiwa msasazi. Loo maxesha abaluleke kakhulu msasazi. Makhe sithathe imibuzo. Okay, all right. Mphulaphula Vukani Community Radio, sinika wena ke ngokithuba lokuba ngaba uzibuzele apha kuTata Nqeto. Loo nto iqondayo uba ngaba ufuna uyibuza imizuzu masenze ube li-13 phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo ngu-073 849 1740 073 849 1740 kusemnqwabeni kungenjalo 072 514 5381 sikhona kufacebook ezolimo @Vukani Community Radio. Kungenjalo ungasiphuthaputha phaa kwi-SMS line engu-47126. Right, kumkanikazi yamadlomo noMpumelelo Mathanzi, molo msasazi nendwendwe lakho, ndicela ubuza. Right, andiyazi ke Mr. Nqeto loba uza kuyiphendula le ngoba sithetha ngeentshulube namhlanje. Yena uthi ndicela ubuza, zenziwa yintoni iintsumpa ezinkomeni, zincedwa ngantoni? Enkosi, ndisendwe. Andiyazi loba ungakwazi ukumphendula Mr. Nqeto. Kuba ke isifundo namhlanje msasazi sithetha ngeentshulube, kodwa kuba ke ngumbuzo ongemfuyo msasazi, masiwuphendule khawuthathe omnye. Okay, right, masikhangele kweli icala luka-Facebook sibone uba ngaba. All right, sithi kweli cala, molo nto kaNqeto, ndingumgcina lahlangube. Mna ndicela ubuza kuMr. Nqeto into yokuba ngaba ingaba apha kweli cala lasehewu bafumaneka apha amachiza wabo. Andiyazi ke akumelanga abe kanti uya kwindawo enamayeza emfuyo Mr. Nqeto, ngoku ubuza awinu, andiyazi awinu njani. Hayi msasazi, asizukwazi ukuphendula apha emsakazweni leyo. Ndiyayiqonda. Alright, cela singayiphenduli. Uyaske afumane nje inombolo zakho ke kuleyo xa efuna. Okay, mani number zami. Alright, masiphendule Mr. Nqeto, basathe cwaka kweli cala lingaphi, bingaba babini qha bangenileyo. Msasazi, makhe siphendule lo mbuzo kaMadlomo. Yes. Intsumpa msasazi yintsholongwane ebizwa ngokuba ise-pox virus. Le ntsholongwane yakungena ayinyangwa msasazi. Le ntsholongwane iyathanda ke into yokuba ibekho kakhulu kwezi nkomo zisakhulayo, ingakumbi amathole msasazi. Noko ezi sezindala azibinayo ingxaki yale nto yenantsika yentsumpa msasazi. And ilishwa msasazi lelo kokuba ayikho ivenkile okanye ugqirha ozofika kuye esithi iyeza liredi uyalithengisa lele ntsumpa msasazi. Into eyayenzeke igosa lonyango mfuyo okanye ugqirha lowo uye acele intsumpa leyo uhambe kuyokwenziwa iyeza special
kusenzelwa loo nkomo mntokazi. So injalo into yakho, alikho iyeza but into endingayitsho mntokazi into ethi inkomo engaphathekanga kakuhle iyafa ziintsumpa kodwa ingabulawa ziintsumpa, ibulawa nje yimeko yoba ingaphathekanga kakuhle. Ingaphatheki kakuhle ke ngexesha igula ingahoywa, ngexesha inentshulube zingahoyi itshulube, ngexesha iphethwe ngamakhalane ingahoywa. Ezo meko ezo zingonongenelela abayithatha le meko ke ngoku yoba ibe ziintsumpa ibe wesi ikhawuleze ife loo nkomo. Ukanti inkomo ephethwe kakuhle ixesha lendlala, iintshulube ziyanqandwa, amakhalane ayanqandwa, ziyakugula ikhawuleze inakekelwe. Izi yinto ehamba ihambe iziphelele mntokazi. Kodwa ke uba ngaba inkomo ayiphathekanga kakuhle, ziyancedisa nazo kuloo ngxaki inayo inkomo, uyibone uyiluza inkomo yakho. Yeah. Alright, unomawabo kuthembeye sithi molo ntsundu manibulise nakutata. Ndicela ubuza mna, isibindi xa igusha ixheliwe, isibindi esi sibe nemibalabala apha kuso, ingaba loo nto icela uba ngabe ibinentshulube le gusha siyatyiwa sona eso sibindi okanye kumele silahliwe? Sinemibalabala, ndazi ke imibalabala enjani leyo Mr. Nqeto? Msasazi, kamnandi usisi wabo ubuza umbuzo eseziwuphendula. Laa ntshulube sithe yintshulube yesibindi, xa isengumntwana msasazi, le isilima-limayo esasibindi, okwakufa kwaso sinezenyama zisileyo, ziyajika zibe mhlophe msasazi, okokuqala. Ekuhambeni kwethuba ke msasazi, ngokungakhawulezwa incedwe, kukho intsholongwane msasazi ehlala phaya esibindini. Laa ntsholongwane ayikwazi ukunaba okanye ukuphindaphindana kungekho nyama zisileyo. Laa ntsholongwane kwakufika laa ntshulube yesibindi itye ezaa nyama, kubekho inyama ezisileyo phaa kumphakathi wesibindi, yona iphila apho kungekho mongomoya, laa nto sithi yi-oxygen. So iyakuphindaphindana ke ngoku laa ntshulube, laa ntsholongwane, esaa sibindi besimhlophe siyajika sibe nendawo ezimnyama, laa nto sithi yi-black disease msasazi. Then loo gusha leyo ifa ngesaquphe. Xa ufika ngaphakathi kugcwele amanzi, ufika isibindi sinala mabalabala, iyakuxelela ke kuqale kwakho le ntshulube esithi yi-liver fluke, kwaphetha kukho isifo sithi yi-black disease. Yiloo nto sisithi ukuyazazi uba ukwindawo eba nezibindi ezilolo hlobo, ithi loo nto ukwindawo enentshulube eyi-liver fluke, ithi loo nto qinisekisa into yoba iigusha zakho ingakumbi apha ko-April May, qiniseka into yoba uzisezile nge-Clinex Plus, and ze phaya kooJuly August uziseze nge-Ovidose 4. And ezi gusha qinisekisa into yoba zithintelwe nge-Decasure, because i-Decasure yile yona ivala laa ntsholongwane le ndithe iphila apho kukho inyama ezifileyo. Ivala into yoba ingakwazi ukunaba, ingakwazi ukuphindaphindana, yenze loo nto esi sifo sithi i-black disease sibulala ngesaquphe singakwazi ukwenzeka. So laa Decasure ikunceda ke ekunqandeleni loo nto. Ikunqandela nezinye izifo msasazi laa Decasure endinobala umgilane, okanye isifo sezintso, isifo unonkqi, tetanus, isifo sokudumba kwentloko, i-swollen head syndrome, isifo sokopha kwamathumbu, i-red gut, isifo somchamo obomvu, isifo sokutsheka kwegazi ingakumbi ematakaneni. Ezo zifo, ezo ntsholongwane ezo ziyifemeli eyi-1, nale ntsholongwane yenza isibindi sibe namabalabala. Azinyangwa ke ezaa ntsholongwane, ziyathintelwa. I-Decasure umsebenzi wayo kukuthintela ezaa ntsholongwane. And ukuze ube ume kakuhle xa uqala ukuyisebenzisa, funeke uyiphinde kabini laa Decasure. Uyayitofa udlule iintsuku ezingama-30, emveni kweentsuku ezingama-30 mazingadluli iintsuku ezingama-20. Mazingadluli iintsuku ezili-14 ungayitofa. Ezo gusha beziphindwe kabini ziba safe unyaka wonke. Then unyaka olandelayo ke ngokumane uzibetha kube kanye kube kanye thatha unyaka, iyakuba ngamatakane. Yes. Mr. Nqeto?
Siseza. Oh, buke waqhawuka ke nje kancinci. Ishwangathele Mr. Nqeto siyiconclude siyivale inkqubo. Leke ngilithi Siseza. Amaxesha onyaka siwabekile ukubaluleka kwawo. Phambi koba zikhwelwe funeke zisezwe. Phambi koba zizale funeke zisezwe. Phambi koba zilumle funeka zisezwe. Satsho kwakhona into yoba lapha amatshatshati lani balabala ngokwalaa chati iya kukuncedisa. Kwabayidingayo laa chati msosazi, bakuthatha iinamba zam zabathumelela laa chati, iya kubonisa into yoba xa uyibeka phaa candi kwelihlo iya kuxelela uba ukunamba bani, ingaba kurayithi uba useze okanye akukabikho rayithi uba useze, usaneke kakuhle msosazi. Ezo zinto endithuma manje zibe ndichaphazela namhlanje. Apho ndingafikelela ngakhona nazi inombolo mfonomfono endifumaneka kuzo. Yes. Ku-079 427 104. Mandiphinde 079 427 2104 nguNqeto, okanye u-MTN u-081 028 1130 081 028 1130. Ezo namba ke zenza into yoba apho kungacacanga khona umfama angaqala sikwazi ukumgqibezelela msasazi. Ivukani ke yenza lo msebenzi unjalo, isisondezela into yoba sikwazi ukuphendulana namafama ngamaxesha onke. Ukanti umfama ofuna ungena ii-classes ezikuWhatsApp, uya kwezi namba ubhale i-cellphone number yakho, ubhale ifani yakho, ubhale idorobhu okuyo, uthi WhatsApp, then ndikufaka ke ngoku kuloo class yaloo dorobhu. Okay. Ufaka izifundo qho ekuseni. Ivukani ke inabe ngolo hlobo. Mr. Nqeto, Langa apha emsakazweni siphinde sinincedise bafuyi ekubeni sikwazi ukuniphendula phaya kuWhatsApp. Msasazi ndinethemba loba noko amafama abhalile afumene namhlanje apha ngafumananga khona ndiyawufumaneka efowunini. Ndibulela kakhulu kuwe msasazi, ndibulela kwisikhululo ngokubanzi, ndibulelela la mafama akuthi msasazi. Ulwazi yiyona mali esinayo msasazi. Imali engamaphepha ayikwenzeli into ungenalo ulwazi. Enkosi kakhulu msasazi. Enkosi Mr. Nqeto, siyabulela mhlobo wam, masidibane ke ngoMvulo kule veki zayo. Ubusuku benzolo. Right, simbamba njalo ke pha uMr. Nqeto. Uchezi ungena sele siphunqukana naye pha uMr. Nqeto, kodwa ke ndiyakucela uthathe izinombolo zakhe umbuze bucala, benombuze ngaba xa ndiza kuqala ukusezela izintshulube okokuqala kwigusha leliphi iyeza endinoqala ngalo kolu luhlu lwamayeza wakhankanyileyo, kubaluleke ngantoni ukubhusta emva kokuthintela okokuqala. Enkosi nguChezi. Chezi, ndicela ke ubhale izinombolo. Ngicela ubhale izinombolo ukhangela uMr. Nqeto ngoba umbuzo wakho noko uze sele siyiqukumbela inkqubo, uyiphethe mos into bhala. Mandikubizele 079 427 2104 079 427 2104 zinombolo zikaMr. Nqeto ezo. Mandikubizele ke nezi zesibini 081 028 1130. Mandiphinde 081 028 1130. Uyakumfumana apho ke uMr. Nqeto. Enkosi kakhulu mphulaphuli, masibulele masiweleke siye kulaa nkqubo yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Well, masithi